Аԥсны Ахада ихаҭыԥуаҩ Бадра Гәынба иазгәеиҭеит ган рацәала аныҳәатә усмҩаԥгатәқәа реиҿкаареи ҩаӡара ҳаракыла рымҩаԥгареи рыҟны зықьҩыла рџьабаа шалоу, уи иабзоураны алҵшәа бзиақәагьы шаарԥшыз. Ҭабуп ҳәа шәасҳәар сҭахуп, арҭ амшқәа, аныҳәатә мшқәа рзы иаашәырԥшыз апрофессионализм, доусы шәџьабаа алоуп ари аныҳәқәа амҩаԥгаразы. Аҳәынҭқарра Ахада лымкаала ацклаԥшра азиуан ари аус мҩаԥгатәқәа, зегь реиҳа ихадоу ҳныҳәа, ҳажәлар рзы акрызҵазкуа аныҳәа, қәҿиарала арыцхә хаҳгеит. Иахьа имҩаԥгоу аус даара ахә ҳаракны иршьеит ҳасасцәа иаҳҭааны иҟаз. Иахьатәи аиԥылара схы иархәаны ҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп, зқьҩыла абри аус иахаҵгылаз зегьы. Иҟоуп иаҳбоз, апарад алахәылацәа роума, еиуеиԥшым ахәылԥаз аконцерттә программа иалахәыз роума, аха иҟоуп убас ауаа, џьаргьы иаҳамбаз, аха зџьабаа даара ирацәаӡоу. Убарҭгьы лымкаала ҭабуп ҳәа раҳҳәоит. Даара угәы иахәаратәы иҟан ҳәа сгәы иаанагоит ажәлар ракзаара ахаарԥшыз. Даара ирацәаҩны ҳауаажәлар рхы аладырхәит еиуеиԥшым аусмҩаԥгатәқәа. Ари иунардыруеит ҳара ҳажәлар рзы ҵак ду шамоу ҳиааира ду амш ҳԥеиԥш азхәыцра. Аныҳәатә иубилеиқәа разгәаҭара иазку аҳәынҭқарратә комиссиа алахәылацәа ргәаанагарала, аиааиреи ахьыԥшымреи рымш мҽхакы ҭбаала иазгәаҭан, апарад акәзар, уарша нхартә еиҿкаан. Апарад сара шықәсыкгьы исгәалашәом абри аҩыза масштабқәа аманы, абри аҩыза абас инеиҵыхны Аԥсны иазгәаҳҭо. Уи даара ихьӡара дууп. Ҳҳәынҭқарра абасҟак алшоит финансқәа рганахьала ҳәа сыҟамызт, аиаша шәасҳәап. Еиуеиԥшым аҭагылазаашьақәа ыҟан, аӡәы ари иҭахын, аӡәы ҽакы иҭахын, аӡәы абаҟа иҭахын, егьи изҳәаз еиԥш, зегьы абас еиндааланы аҳәынҭқарра иахьалнаршаз даара ихьӡара дууп ҳәа сыԥхьаӡоит. Иара апарад амҩаԥгаразы ишәасҳәар сҭахуп, 30% инареиҳауп атехника ҿыц иалагылаз. 10 цырак еиҳауп иԥыруа атехника ашьапы иқәыргылаз. 13 шықәса хыҵуан иԥыруа атехника аус зымуцыз. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә телерадиоеилахәыра адиректор хада Ирина Гырԥҳа иазгәалҭеит аиубилеитә рыцхә азгәаҭара аламҭалаз аԥсуа телехәаԥшра аусзуҩцәа, аветеранцәа ихатә гәаԥхарала еибашьуази иҭахаз аибашьцәеи, урҭ рҭынхацәеи ирызкны аматериалқәа жәпакы аефир ишаздырхиаз. Ирацәан ахҭысқәа, даара ирацәан ахҭысқәа. Уи аиҳарак ателехәаԥшраҿы аус ану иудыруеит, избанзар, зны-зынла иҳалшомызт, аиаша шәаҳҳәап, мап акра даара иуцәуадаҩуп. Шамахамзар аӡәгьы игәы наҳмырхеит ҳәа сгәы иаанагоит, аӡәы дыбжьаҳмыжьит ҳәа, избанзар, дара ахҭысқәа рыдагьы иҭахаз аҷкәынцәа рзыҳәаны акыр аҳәарақәа аҟан. Араионқәа рҟынтәи иаҳзасуан. Абри аҷыдара азгәасҭарц сҭахуп, сынтәатәи аныҳәа азгәаҭара. Шықәсы рацәала иаҳа иналкааны ԥыҭҩык рыӡбахә рҳәон, есымша ҳцан ҳаан, ҳцан ҳаан, еилыскаауеит урҭ нас, рџьабаа ыҟоуп, уи иаҳхашҭӡом, аха иаҳа зхы ӡырымгакәа, мамзаргьы иӡырызгоз дызмоуз, ус еиԥш иҟаз аҷкәынцәа даара ирацәан. Убыс еиԥш иҟаз ирацәаҩны, иара абри ашықәс аҩныҵҟалагьы иӡыраҳгахьан, уи ҳара ҳканал аҿы, абаза канал аҿгьы уи азҿлымҳара арҭоит, аха уажәык сентиабр мза азыҳәан даараӡа ирацәан абри аганахьала аусура, апроект бзиақәа ыҟан, апроектқәа рыдагьы, нас идуз аочеркқәагьы уи ҳахьӡомызт аҟынтә ирацәаны, иара ажәабжьқәа рҿынгьы асиужетқәа ҟаҵаны убас иазгәаҳҭеит. Насгьы ҳара ҳкомиссиа аусураҿы афинансқәа рминистр даараӡа ачҳара ааирԥшит. Даараӡа адгылара азиуеит, акомиссиаҿы еиҵахарак ҳмоуит. Уи аума, абри акомиссиа бзоурала аԥсуа телехәаԥшра иаиуз ари ашықәс азын даара ирацәоуп, зегьы иҭабуп ҳәа шәасҳәоит, избанзар, убас еиԥш атехника бзиа имаҷымкәа иаҳхәеит. Абыржәы ианҭаҳхуаз ашәҭқәҵара, ианҭаҳхуаз аппарат, раԥхьаӡа акәны апробациа иахысит ҳтехника абжакы. Даара ҳшәаны ҳаҟан, аха џьарак, ҩыџьара ҳнеиласқәеит, аха апарад аҿы изакәызаалакгьы ԥықәслара амаӡамкәа убас еиԥш аусура рылшеит. Насгьы адгылара ҳашәҭеит Урыстәылантәи, иааҳгеит убас еиԥш аспециалистцәа, акамерақәа асамолиотқәа рыҩныҵҟеи, атехника, атанкқәа рыҩныҵҟеи иҭаргыланы аҭыхра азыҳәан убарҭқәа иҳацхраауаз ааҳгеит. Насгьы иазгәасҭар сҭахуп, ҳара ҳоператорцәа рымч азхомызт аҟынтә, избанзар, иара аҽынгьы ашьыжь асааҭ 8 инаркны ҵхыбжьонынӡа ишиаша ицо ефир ҳаман, уаҟагьы ирацәаҩны акоманда аусура руазароуп азыҳәан, уаанӡа ҳара ҳҿы аус зуаз, аусура аҟынтә ицахьаз операторцәа, операторцәа бзиақәа, Баҭа Зураб-иԥа, мап анышәымк, ираҳҳәеит иҳацхраарц, иҳадгылеит. Рыцхыраара ҳара ҳзыҳәан, ҳара пату ҳзақәуп даараӡа. Аныҳәа аҽны амҩақәа рҿы ашәарҭадара алыршара ҷыдала ахылаԥшра аҭан, аҳҭнықалақь аҩныҵҟа амашьынақәа рныҟәара абжьааԥны еиԥшымкәа еиҿкаан. Аныҳәа мҩаԥысит зегь рыла аҳәынҭқарраҿы алеишәа бзианы. Ацәгьоурақәагьы ҟамлеит. Абарҭ амҩаҿы аԥсыҭбарақәагьы, нас, аҵыхәтәантәи аамҭазы, есымшагьы уи чмазараны иҳамоуп, ҳара ижәдыруеит, уи аганахьалагьы амашәыр ҟамлеит. Зегьы ныҳәаҵас ирхыргеит абри амш. Егьыс акультура аганахьгьы имҩаԥысуаз ахҭысқәа, аныҳәа дырԥшӡон, уи атмосфера аҟаҵара азыҳәан даараӡа акраҵанакуан. Насгьы иазгәасҭар сҭахуп, иара Аԥсуа институт аҿы, академиа аҩныҵҟа егьырҭ институтқәа рҿы аконференциақәа имҩаԥыжәгазгьы, урҭ зегьы жәаҳәарада акраҵанакуеит. Иара аныҳәа аҽнынӡа ақалақь аҿы абарҭ амашьынақәа реивысшьа аиҿкаара азыҳәаны иазхәыцны аиҿкаарақәа ҟарҵеит. Аҽынгьы изакәызаалакгьы ажәлар еилаханы, амашьынақәа еилаханы, уи краҵанакуеит, уи иаанаго аиҿкаара бзиан ҳәа, уи адагьы ақалақь аҿы егьырҭ еиҿкааз абри аԥсуа ашҭоума, ари ацҳа аартроума, егьиума, урҭ зегь жәаҳәарада даараӡа ипозитивтәу ҳзеигәырӷьаша хҭысқәоуп. Афинансқәа рминистр Владимир Делба иҳәеит, Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраан иҭахаз рҭаацәа зегьы знык 20 000 мааҭ шроуа, уи азы атәанчаратә фонд аҟынтәи 27 миллион мааҭ инарыцны ишазоужьу. Убасгьы Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа идҵа инақәыршәаны ацхыраара роуит аҳәса инвалидцәеи аветерантә ассоциациақәеи. 2024-тәи ашықәс инаркны аветеранцәа инвалидцәа акатегориақәа зегьы 2000 мааҭ рзацҵахоит. Аилатәара ахыркәшамҭаз Бадра Гәынба акомиссиа алахәылацәа аиааира иахьыԥшымра разгәаҭара аҳаҭыр азы иҭыжьыз альбомқәеи агәаларшәагатә ҳамҭақәеи ранеишьеит. Акомиссиа аусура аԥхьаҟагьы иацҵахоит. Амра Зарандиаԥҳа, Роберт Ламиа, Аԥсуа телехәаԥшра.